Neli kai angbong pak thom abahut jokdun longlo. Hei. Pak thom abahut kejokdun long, pu alam abang ke buri jok dopiklo, seta asong he. Kechengsi ADC akai ahut jokdun longlo. Halake Hemprek abang kachesong pu amat ale do ave ta pusi ning pangsam datlo. Ning pangsam datlo halake. Thangta bang hala rat atum aphan, kejat atum aphan ta objection avelo. So ning oi do. Latum nangchethak tha tha nangchethak pru ma. Ingtonkok la-an ve. Seta thangta longdundedat pu seta neli ke ning oi-e hala abang ke. Lapen Congress akai ahut ta Congress kepahai aphan jokdunlo. Labang ke non neli nangpaklang-ikpo. Okay. Neli kedukpik mati. Neli la hem ihum nangpilo. Neli piso, neli so, osomar chelanai-ilo, lahai pen. Arve chichi puke pujoklo jo. La Congress atum lo, ne pilo. Hemepi amen padon nangkepilo ne. Hemepo amen padon nangkepilo ne. Keduk ong patong nangkepilo ne. Seta nangpiloklo neli ke. Osomar chepethe-ilo, chelanai-ilo. Daksi piso riso pen kebebe adim, kedo adim, chotun chodang, mehek hanthu, kechopamen adim. Neli kai along do-ik longlo, ning aronglo. Congress atum aphan ta sorsa rat ingtungte. Athe neliphan hem nangpi mati jo. Dei. Hala bang alakh alakh akror akror kecho ke bang chothek si kecholo. Neliphan ta ajar amen pen seta hem nangpilo ke. Ke, neli ta Congress atum aphan ta sorsar no. Neli sorsar se. Seta non BJP asorkar pupu along ke inei si kejokdun si kai isi ta theklongle ave. Chodun longlele nang. Oh, nangpipepe nang. Tovar kedam kevang ale nangchelar thuplot pusen de lata. Pupe he. Hala non Meghalaya pen do, kachibong sai, halahai, adui ahoi anle, arjulong jokplot. Pusonte, pupe lata. Dei, nangke, kaita bang si kasorsar thu he. Lapen hala recho kethe atum ta vang ta. Assam asor, ha Indian asor le vang seta. Karbi Anglong arat atum aphan abang ke, kipu kang ta kalili kalanglang. Ilitum asar aphan ta, nang-irpi kang ta thap dari ke ning oi ke lalu. Ana BJP sorkar dode bagi pu abang ke. Sar Tuliram aphan ta Tursiram pu nanghang pirong ke. Iya, so ning dok de. Sono sorkar nangne neli ke. Oh. Okay. Congress nangkepi ahut hem lo. Neli daksi. Neli osomar si pethe-ilo don. Non neli osomar the thuroi anlo. La nangpilokle te neli ke hem achokim thekthe mati don atum. Thurolo. Ta. Non kevangji abang ke. Non ke APHLC alongsi dunkok he. Congress ta remdetlo mati. Amatsi ke BJP sorkar mepik jutang. La. Itum asar Horen Sing abang kamatha dunlo, arlo do atum apot. Latum ke Hemprek vantan pu pu mati. Jokdunlo bata he nithom ta, hai hedal ke nonke jo avedetlo ke. Lapen nonke APHLC alongsi dodun thulo. Latum ta Hemprek vanji pu ke. Ot, latum along dodun thu la. Pini neli kipuji alam ke lapu hegan lo, animi choi neli hem. La January chiklo tarik 5. Tarik 5 animi choji lasi non ase kedang kadokave ribomlo. Chetonglo. Ok abang son 14 vala. Non la son 15. Pachokji aphan non eson ok rina la. Lale kelonglo pute. Ke animi chophitpo. Animi choji ke tarik 5 si pithiklo. Lasi don rap. La chipho chiro. Rongber rongthak. Karbi, ili Karbi arat atum ke animi kechoji aphan abang ke neli ke hanglo, welcome lo. Mane nangdun noi, ba nangdun ik tha pulo. Chole ason avedet seta. Seta, jong hela ason ave ta hedi. Lang ok ta ichet doji, inglong ok ta ichet bak doji. Chet, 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 chet. Krep ho, okay. Jonghe ta cholongpo. Ison ichet. Tapiklo he, lasi. Mane vang noi. Pu bang lo. Anmi choji. Labangso angdeng anghoi la kadokave chesik dangbomlo. Non kavelang ke ison. Ha ok dek la. La ri ibomlo non. Nangdun ne ghor tame. Halabangso ni. Apor do teman, do ning hang teman abang ke. Nangdun ik noi pu bang lo. Non ok kiri amji aphansi non lason ok bang hadi dambomlo. Bomlo. Damle. Menmen make longle mati. Si non kiri amji aphansi kedang chiri lo. Bar hipu bon ong te neli. Mane anmi cho puke. Mamuli kali mati. Kade chuchide ta chok seta kecho pote chodang ta pote. Mane ase kedang chetong pe sigimi. Bola me pudang he. Mane kedo bang lo isi aman. Aman kepi aphan. Anmi choi tarik 5. Oke. Dokave aphan than ik daklo. Tong itan, bang ya tan je. Bang ko chorap pelo na. Bola lo yo.